Makalis na may rehistro ang raot kan panahon dagmang na seaweeds o kulapo ang inatong kan kadagatan sa nakapirang baybayon sa Camarines Sur. Ang mga residente day pinalagpasan pagkakataon na maaprobitsaran ang mga nasambitan ng seaweeds. Uyan report. Dagmang na seaweeds o kulapo ang nagbulaga sa mga residente sa barangay Mapid sa Banwaanin, Lagunoy, Camarines Sur kanakalis na aldaw. Sigun sa mga residente sa lugar, inian primera bes na dagmang nakulapo ang naatong kan kadagatan sa saindang baybayon. Imbes na dagos na malapa, day pinalagpas kan mga residente ang nasambitan ng pagkakataon. Kinolektar ninda ini, dangan ibinalad para maipabakal. Normal naman dito sa amin sa barangay ng Mapid na may kulapo. Pero sa ganitong sitwasyon na talagang sobrang dami ng natambak dyan sa dalampasigan, parang hindi ka makapaniwala na pupulutin mo na lang. Sigun sa BFAR Bicol, normalmenteng may hiling ang mga kulapo sa kairaruman kan dagat na nagsisirbing harong kan mga sira. Normal man subot ang siring na pangyayari kung sa impigaatong kan dagat ang mga seaweed sa baybayon. Saro sa mga benepisyo kay ni, iyon pagiging abono sa mga tanom. May mga sinasabi and even other studies na na may nagsaserve na organic fertilizer nga ni ining sargassum. So there are studies na that proves na yes, it can be an organic fertilizer. Alagad pagkaklaro ka na hensya, Bawal na kuanon ini when they're washed ashore. So ang bawal is when people say na wash ashore siya where in fact ginagabot ninda or tinatanggal fina-force ninda na tanggalon ito. Kaibanan si Jovel Obiso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.